ibol nau hi gamsa jing in bon, thohgimna hahsatna bon, ana asai ti bon ahet thei a le, leiset mihem Pathen thilsem lah a dinga, mi mantam aloupi pen Pathen asem lah a dinga, amantam pen kihi a. Ti dan hi ti lom lom a ikibol jiu ham na, alungdong ahi dan na kei. Tunia hung hi, jan lha chu keu dan u ba a le. Hello, sopite ho, avel in nabonchauvin, nikho pha, jan pha, kahin bol kit in. Tunia kahin seinom chu, ipi ham ti ahile, thil dang ahi dih pon jongle, gamsung a gagel ahile, sei ji jong khe tapon na, pohnat na ding in, pohnat na ding in ahi jeng tan na. Lainat um mong in ti, ikibol nau hi, gamsa jing in bon, thohgimna hahsatna bon, ana asai ti bon ahet thei a le, leiset mihem Pathen thilsem lah a dinga, mi mantam aloupi pen Pathen asem lah a dinga, amantam pen kihi a. Ti dan hi ti lom lom a ikibol jiu ham na, alungdong ahi dan na kei. Tunia hung hi, jan lha chu keu dan u ba a le, Tangkhul ho NSCIM tiu ham. Ho chun, eimi ho hi, Kuki jati ho hi, mi hi, amat, amon amat hi lhadoh dinga asei uvin pung gup atiu hin, pung nga sei kit uvin ahile. Abon a kilhadoh soi tai ti kit uvin ahile. News chu iga vet kit ahile, eiho Kuki chate jouse akiman jong um kit nalai in, ipi ti dan a, ti chu a um kit ham, ga ngaito le na. Lainat um ahi, mi 14 lang ahi kit in. Jingkah chu press release a kiseina chu mi jouse akilhadoh tai ati kit uvin ahile tua hi news ho, group ho dung ga vet ahile, i Kuki chate mi 14 lang, i melma te khu, Tangkhul te khu la um nalai kit ahi. Ga gel ahile, apohnat mong mong hi tan na, i nam sung hi ga gel ahile. Kitona sanga, kikoi khen di, i dei mama ham mong khe tapon na. Tia chu, kei chu imacha kahi poi a, kasei ding lom jong ahipoi jongle, kapohnat val jeh a kasei ti nei la pi kit uvin lang na. Kei hi, tulai hi, ka YouTube video namu diu. Tamjo hi gal kipat a kona hi rally ihen lang hilai mun jong le kache louna behseh um talou ahi in na. Kache mun jouse a chu, ipi ham, kajona chan gei a chu pan kaga la ahi. Kei ipi ham, min hung in ati jong ahi, hi deh lou in tamjo kache nom ahi. Keima ka kivolunteer a. Kache na ngen tamjo ahi in. Chubanga rally ho bang chu, ipi ham, iche diu ho le, ipi ham, mi athase jong um nalai ahi in na. Gal hibang kiboi ta rally na, nahung dem iti le, tuni i rally umna, ti loi jong rally um le um lou, an helou lai jong suhsah jong um lou. Ipi ham, ahe nailou jong um nalai kit ahi. I nam hi ga en tak ma um tauvin na. Ipi ti gel dem. Kisupport dan pau hi kaga ngaito le, aphalang behseh ahi tapoi. Jongle ka nam mipi tia lungneo poi. Tunia mi 14 kiman ho chu, angaichat pen diu chu hetsa ahi jeng in. Ka nam mipi tia eihuhdoh le ti, agel a gel a poi a poimo ding. Hichu among thi le ka um mai thei u tuang itobang athi ham amang ham ti jong hi kihethei talou ahi kit in. Hotia chu iti hinkho man diu ham, ahile le an le tui kipah tah neh thei diu ham ti jong hi lunggel hahsa tah a um akihi in, ei jong ipi ham, i thisan a i penpi ahilou vanga, i nam mipi te ahi a chu, i nam jat khat ahi a, Kuki thisan ahi a, kingaina mama jeng ahi in na, itia ga kimu kha hi jong i sopi banga gel, kigel ahi jeh a chu pohnat akinei ahi in na ti chun ka nam mipi te ho, tunia akilhadoh nailou sese mi 14. Alhangpi a hi mi 40 lang atiu kasei khel lou le. Tua hi mi 14 lang tang den kit nalai ahi. Di sohcha diu ham, thi diu ham, ahilou le ipi alo diu ham mong kisei thei lou ti chun ka nam mipi te jouse taona in geldoh hitiuvin, pan la cheh ute ti chu kasei nom. Aban le, jing a hin rally um kit e tiuvin. Ati chun, a main a iche diu tile, we want justice, we want separate administration, ti hi sap ding akitin, Koite to War of Remembrance Tuibong chan khu, lampi kijotna um kit ding ahin. Ajeh chun pan la thei thei ka nam mipi jouse, gal kipat a pat a rally che kha nailou tamtah i um diu ahiuvin. Thengtah in kasei leng ache la nailou, khatvei cha che kha nailou i um mai thei ahiuvin. Ahuti chun kei chu kaga che uva le katina kasei man ahipoi. Na kei alhangpi a gal kipat a pat a kache louna, ahilou le rally kiti a kache louna behseh um talou jeh in ka YouTube a hung kaso jingin kache, kakimanchah tan alhangpi a tamjo kama kan kap ji hi. Ahuti jeh chun ka nam mipite ho, jinga atam thei chan che hitiuvin. Ipi itup le toh ipi ham ti chu government het dingin lhangsam hitiuvin. Tehse, nupi upa gollhang khangdong thah lai lai ho jong hi thase lou helin, i nam lamkai ten thu sei kimang to dil dil hitiuvin, panla hitiuvin, che khom dil dil ti chu kasei. Timing hi 12 a kipan ding ahin, War of Remembrance to Tuibong Peace Ground chan. Koite a pat a War of Remembrance chan hung hi ding ahi na, Koite ground a pat a khu. Lai pat a chu tu, we want separate administration, keiho Esan te ho toh kacheng khom nom tapouve, separate administration kadei tauve, tumin kacheng nom tauve ti vetsahna chu ijat ham, khatvei hi rally iche tauvin jongle. Ipi ham rally iche che jeng ding u. Athi amang la kitam deu deu jeng ding. Athi amang te ding alha hung hi among ding dem ti jong hi ga gel a le gel thei khop chet ahin na. Ahuti chun, athi amang ho lungmong tah a um thei diuvin, taonan geldoh tin seima banga chu, tunia kiman ho chu dam le bit a, insung mi, angai cheng, akhosung mite toh akimuto kit thei ding, eiho bolpeh thei neipouvin, taona ijo chan in panla hitin, taona geldoh tiuvin, dam le bit a insung mite toh kipah tah a um a kimu kit thei ding, ka nam mipite jousen, kapohnat val jeh a kahin sei ahi na, thusei tin nong kai pon hi chun. Gel khel hih uvin lang, taona geldoh cheh ute ti chu kahin sei tin. Tin ipi le jinga mass rally kiche ding hi, mipi atam thei chan kijot hitiuvin, ipi ham itup idoi u, ipi ham idei pen u chu. Hiti chan gal kidou ta hitia, separate administration hitia kimo mu lou ding hi chun itup idoi pen u chu jinga khu isap kit diu ahi. Mipi atam thei chan, hiche ka YouTube channel mu jousen, rally a dam le bit in kei jong kahung kalsong ding ahin, kadam ahile, dam le bit in kimuto hitiuvin, samkhom hitiuvin, we want justice, we want separate administration, ti pen chu lhangsam dingin kigo cheh hitiuve, ka nam mipite jouse, tunia akiman ho jouse se. Tuni ahin kilhadoh jong chu kipa umin, Pathen in insung mite jong phattheiboh intin, tua akiman laise jong hi taonan geldoh cheh utin, panla hitiuvin, eiho toh kipah tah a insung mi, a inko ahilou le khosung mi, aveng sung mi ti akimuto kit thei ding taonan geldoh ute ti chu kahin sei tin tin, mi mina seikhel ding, kadei val jeh a kahin seikhel aum kha ding chu, mi mina um mong ahi ti chu Pathen min kingaidam tiuvin, kasei kha jouse Pathen in phattheiboh intin, jing le dam ule, rally a kimuto kit taute, chan chu tan tin, abul a pat ajon chan gei mi ho chunga tu cheh a kipa thu kasei, chan chu tan te, kipah e.